Selamat malam, salam sejahtera bagi Anda semua yang menyaksikan video ini. Pertama, perkenalkan, nama saya Aldo Sanasta Sanada dan saya mahasiswa dari Universitas Ngudi Waluyo. Saya mahasiswa S1 Keperawatan Reguler Transport. Dan pada kesempatan hari ini, saya akan membagi sedikit informasi bagi Anda semua mengenai suatu teknik keperawatan yang mungkin masih bisa dipakai untuk Anda semua di manapun ketika Anda membutuhkannya, yaitu adalah teknik batuk efektif. Dan mungkin terbesit dalam pikiran Anda, batuk saja perlu diajarkan. Nah, di sini saya akan membuka sedikit pikiran Anda bahwa memang bahwasanya batuk itu adalah suatu gerakan refleks yang dilakukan oleh tubuh sebagai bentuk mekanisme adaptasi ketika saluran nafas itu terganggu. Misalkan ketika kita makan ataupun ketika kita minum. Misalkan kita makan, kita tersedak dan kita akan batuk. Nah, di situ adalah suatu bentuk mekanisme tubuh untuk mempertahankan saluran nafasnya agar tetap terjaga. Nah, di sini jadi kalau ada yang berpikir kenapa batuk saja perlu diajarkan, jangan bayangkan ketika Anda dalam kondisi sehat, tapi bayangkan ketika Anda dalam kondisi sakit. Misalkan Anda sakit flu berat, dan kondisi flu berat ini Anda disertai batuk dan kalian tidak bisa mengeluarkan produksi sekret di tenggorokan Anda, dan Anda akan terus batuk dengan sangat dalam. Dan lalu apa yang terjadi? Bisa saja tenggorokan Anda teriritasi dan Anda itu sangat akan menyiksa kondisi keadaan Anda. Nah, disinilah saya sebagai perawat dan teman-teman saya lainnya masuk untuk membantu klien-klien yang membutuhkan dalam kondisi seperti ini. Nah, sebagian besar dari Anda semua menginginkan pasti jika mengalami sakit seperti ini, batuk pengennya cepat selesai. Pasti nggak ada orang yang mau sakit terus-terusan, pasti inginnya cepat selesai. Dan kemudian batuk itu sangat mengganggu aktivitas. Coba bayangkan ketika Anda makan ada batuk, nggak enak makannya. Ketika Anda tidur Anda batuk, bangun tidurnya. Atau mungkin ketika Anda main HP batuk, kalah main game. Atau mungkin bisa-bisa Anda update status batuk, update status lagi batuk nih, bisa. Nah, seperti itu. Batuk itu sangat ganggu aktivitas setiap orang. Dan kemudian bahkan ada orang yang saking takutnya dengan kondisi batuk ini. Misalkan dia batuk, dia terpikir tentang kondisinya sekarang. Wah, saya sakit apa ya? Nah, kemudian dia langsung mencari tahu bagaimana kondisi saya sekarang, kok bisa saya batuk. Nah, gitu. Atau mungkin contoh yang lebih bisa Anda bayangkan, ada pasangannya batuk, tiba-tiba, kamu kenapa? Kamu sakit apa? Sekarang di mana? Sedang apa? Semalam berbuat apa? Kayak lagu ya. Nah, kembali lagi ke inti fokusnya tadi tentang teknik batuk efektif. Nah, untuk batuk efektif ini kita bisa pakai saat kita sedang terganggu untuk saluran nafasnya. Misalkan kita batuk terus-terusan, batuk ini ada lendirnya tapi kita nggak bisa keluarkan, kita bisa pakai teknik batuk efektif ini. Ingat, teknik batuk efektif ini hanya untuk mengantisipasi kondisi yang ada sekarang. Tapi jika kondisi Anda akan semakin memburuk, lebih baik Anda pergi ke
penyedia layanan kesehatan yang lebih lanjut untuk mendapatkan pelayanan kesehatan yang komprehensif lainnya. Dan langsung ke intinya tentang batuk efektif. Apa sih dengan batuk-batuk biasa lainnya? Nah, secara definisi, batuk efektif adalah batuk yang dilakukan secara sengaja, namun dibandingkan dengan batuk biasa, batuk efektif itu dilakukan melalui gerakan-gerakan yang terencana atau lebih dahulu diajarkan dan diulangi terus-menerus. Nah, teknik batuk efektif ini akan sangat memberikan manfaat, diantaranya yaitu melonggarkan saluran pernapasan, dan kemudian bagi batuk yang berdahak, produksi dahak ini akan terbuang dan kondisi saluran nafas akan kembali reda. Dan kemudian tindakan batuk efektif ini bisa kalian pelajari saat nonton video ini dan bisa Anda lakukan dimanapun ketika Anda membutuhkannya. Langsung saja ke teknik batuk efektif. Teknik batuk efektif ini jika saya dilakukan di rumah sakit, terutama di rumah sakit ya, ini akan ada SOP-nya, ada instrumennya. Nah, jadi buat perawat-perawat yang di rumah sakit, jangan lupa ada SOP, ada instrumen, jangan dadakan gitu. Nah, kalau misalkan yang di rumah mungkin bisa mempersiapkan alat-alat yang sekiranya bisa membantu untuk batuk efektif ini. Langsung saja untuk tindakannya, sediakan tisu. Kalau misalnya kita di rumah, kalau di rumah sakit kan kita punya instrumen-instrumen yang sudah disediakan. Kalau misalnya kita di rumah, kita bisa sediakan tisu, kita sediakan kom kecil untuk tempat kita membuang batuk itu, hasil batuk tadi. Kemudian kita sediakan air putih hangat. Dan untuk tekniknya seperti ini. Yang pertama-tama, Anda harus dalam kondisi duduk, bukan seperti ini, atau mungkin bukan di sini. Enggak, gini dia ngantuk kali. Nah, jadi kondisi yang pertama yang harus Anda lakukan adalah posisi duduk. Posisi duduk dengan posisi tangan seperti ini. Nah, Anda akan merasakan pengembangan kedua dada Anda. Anda akan merasakan udara itu masuk mengalir ke dada Anda, dan Anda bisa melakukannya harus perlahan-lahan, jangan cepat-cepat. Oke, saya akan contohkan. Posisi Anda tegap, tangan Anda seperti ini, dan kemudian Anda tarik nafas dalam. Tahan selama 3 detik. Tahan, rasakan bahwa udara itu masuk ke rongga dada Anda. Kemudian setelah 3 detik Anda hembuskan melalui mulut. Nah, diulangi. Anda tarik nafas kembali, tahan, kemudian buang. Dan untuk yang terakhir, selama 3 kali tindakan, untuk yang terakhir ini, saat Anda inspirasi dalam, Anda langsung mencoba untuk batuk. Seperti ini contohnya. Anda tarik nafas. Nah, Anda mencoba untuk batuk. Nah, dalam batuk ini yang dibedakan adalah ketika Anda batuk saat inspirasi, batuk ini akan keluar langsung dari kerongkongan, bukan dari mulut. Kalau misalnya kita batuk biasa, itu hanya terfokus pada daerah sini. Tetapi kalau misalkan secara inspirasi seperti ini, nah dari saluran nafas paling dalam pun dia akan terespon untuk batuk. Jadi
tadi misalkan produksi lendir yang banyak, dia akan meminimalisir supaya saluran napas ini tetap terjaga. Jadi lendir-lendir yang diproduksi di sini misalkan penuh, dia akan terbuang ikut bersama batuk tersebut. Nah, Anda bisa melakukannya sekiranya Anda masih kurang efektif, Anda bisa minum air putih hangat yang tadi sudah disediakan. Anda minum, Anda ulangi batuk efektif tersebut sampai sekiranya cukup untuk meredakan kondisi Anda saat itu. Dan tadi yang perlu diingat, apabila batuk ini semakin kondisi semakin memburuk, lebih baik Anda menuju ke pusat pelayanan yang lebih baik lagi, ke penyedia layanan kesehatan yang lebih komprehensif lagi untuk mengetahui penyakit-penyakit yang mungkin menyertai dalam kondisi batuk Anda. Oke, sekian, terima kasih informasi yang saya sudah berikan, semoga dapat bermanfaat bagi Anda semua. Jikalau setelah Anda melihat video ini, pikiran Anda akan terbuka bahwa oh iya, misalkan saya batuk, misalkan Anda batuk, Anda terbesit, oh iya, batuk efektif. Wah, itu akan sangat tercapai tujuan saya untuk membuat video ini, memberikan informasi ke Anda. Sekian, terima kasih informasi yang saya berikan, semoga berkenan bagi Anda semuanya. Saya Aldus, sampai jumpa lain waktu.